chwng chari si manliya. Chwng bwrwichwk bura wngkha, chini Sombisinano chwng chari si manliya, chari si manliya. Achai phaiwi ma-pha kwrwi hinmani kisani kok ya, swngchar khaksa kwrwi bai baksa. Kwpal hamjaya khairok susu umor 13ni Biswanath Debbarma bwchwi buchuni saklomo tongwi rwngsrwngwi tongjao. Ma-pha tongwi tabuk tungluluk khe tongnani jorao se salsa machao salsa machaya. Jompuijola RD block bai khopjak Horibondhu Podorai kamini takhuk Biswanath Debbarma. Haini bagwi hasteni khagwnang lukurokni thani chubachu sanjakha. Kebo khairogwi chubanani muchungwi tongkhe rijak account number o khoksa khoknwi riwi chubalaijadi. Account number wngkha 80190118008888. IFSC code wngkha PUNB0RRVTGB. Norokni chubamung bai takhuk Biswanath Debbarmani thinang chwngsawi mannai. Borok bai kwrwngwi koklam sanani muchungwi tongkhe 7005883420 kokduk lombor bai kwrwngwi mano. Khajang takhuk tei bukhuk chwng tini Biswanath ni nogo phai sokphaijak. Norok ani video ni bisingtwi nukkhana mini dukhuni kokrokno, hwnkhe chwng tini mini je mini nana thago songbai tongmani, hwnkhe o jagano chwng phai sokphaijak mini nana thago songbai chwng kisa koklam salainani bagwi. Hwnkhe chwng obono Biswanath ni nok bo tongmani jaga, obo hwnkhe Jompui block bai khopjak Handrai kamio. Obono chwng mini nana thago songbai chwng kok salainai, borok mini Biswanath ni mini ma babu song tom khe thwikha, tom hwnkhe langma chokha chwng obono swnglainai, chini cameraman sanai ang logi logi phai, chwng bisingo habwi kok swnglaina, Biswanath ni mini nana thago songbai chwng ta kok salainai lainai. No, chini thinang jati o lamsogo nono. Hambai. Nwng nana thago nwng ble? Bini nana thago. Bumani bupha. Bumani bupha na? Hwnkhe nwng Biswanath le mini ma babu song tom khe thwikhe kisa sai khna rwgadi chwng. Hwnkhe Biswanath buma hwnkhe siwajagwi thwio. Hwnkhe siwajagwi thwikhe hwnkhe emne bobo puila phuru sajwk siwajak hwnwi saikha bwsairokno. Hwnkhe bwsairok jongkha khaiya. Swisa chikon sama tamo tong. Kisu wngya. Hamano. Hwnwi tongkha, hwnkhe tong tong kheno, emne mas kwnwi katham kheno bani bari, bani bari khe ano bo saya borok. Nini sa siwajak hai bo saya, hai bo saya. Hwnkhe bono ang to bini khung hamjak hajak ba, jani gisti ya de ba. Hwnkhe ano khobar kha, nini sa tamni kha phaini phai ready. Hwnkhe thangnai mani, ei je obostha, siwajak mani khuti khe nai kha, buktwi khuti rok kha jokha. Hwnkhe tongkha borok nok tamo khlai kha mani. Kung phang khlai ya, hwnkhe kung phang khlai tongma bai no kung phang khlai khe tong. Hwnkhe hospital twlang kha, hwnkhe twlang jak ya. Hwnkhe ani to bwsa bwle mangni tongma se, masa sai tongo, ai kusu no ba, ani bwkha mukti khlaijak, yago rang puisa khoroksa mani kwrwi. Hwnkhe buini thini laka hai gwnang nawi nai, 4000 rang sobak nawi nai bono ang twlang hwnkha ADC o. ADC twlang thangkha no bari no bari, bari no bari, dukare bari, dukare bari, hwnkhe ADC ni doctor hwnkha, chwngno narak maliya, norok nogo phirok twlang hwnsi. Biswanath ni mini ma babu song bosor nokole borok thwikha mini babu, mini ma? Emne 2012 rok nai. 12 rogo. 2012. Aphuru Biswanath chwrai kho? Biswanath 3.5 bosorni borok. 3.5 bosorni. Chwrai phuru no yakarwi kwlang thangkha. Yakarwi kwlang, yakarwi kwlang thangkha. Swngchar naithotok, swngchar naithotok no yakarwi kwlang ma thangkha ta. Ma thangkha. Hwnkhe aroni ADC ni nogo phirok twlang thang nini hinwi. Hwnkhe ang sakha, borok to kunu langma bo chaya khuba. Ang bono mokol naisik bai khe yang langma sasunai. Hwnkhe nwng tamo bono tei bebasta naiba hinwi ano swngo doctor rok. Hwnkhe sir, norokno abo kaham hamya khainai khaiya norok thwino. Ajo to rang puisa kwrwija, bo kwrwi. Hwnkhe aphuru bangma hinwi soya, yakung yak maya, choliya. Latha sungjakno. Hwnkhe norokno ajima pathor khe le, hwnkhe rohordi, norokni isa. Rohorno khe bo rohordi. Hwnkhe borok ajima pathor hokha. Ajima pathor rohornai aro twlangwi dok saka, sito, sito bwsainai. Wngkha seleng kaisa rwkhano, dikoni saba rwkhano lama chokha. Lama chokha. Lama chok thangkha. Hwnkhe lama chok thangkhano bothon saka, nokni borok to dead body thangkha. Thwi thangkha saka ta? Thwi thangkha. Hwnkhe thwi thangkha tabuk norok gari to. Hwnkhe sir ang to yago rang puisa bo kwrwi, kisu bo kwrwi. Hwnkhe tabuk ang hothat khe tam khainai. Hwnkhe norok dead body no norok auto kwlangma sia. Na auto kwlangma ya, aro bo hospital kwlangna ba. Auto bo nokma twlangnai. Hwnkhe nwng tam sa, tam nai. Norok bisino lukurok ano gari rok phano chubai rwkhe ba. Ang teisa chao. Yago rang puisa khoroksa kwrwi ba. Hwnkhe borok gari nai rok ano. 3000 khe gari nai rok. O doctor rok? Doctor rok. O borok no, borok no, norok no chuba kha. Chubai rwkha ta. Hwnkhe tuphaikha, tuphainai Aro se je bini haduk thangma jaga se Horibondo para ba. Garan tlang thangkha ang. Aro tlang thangwi bono aro kasto kusto khai khai bainai. Tani khe ang nogo phaikha. Nogo phaikha bono chini Tiprasa niyom ba. Kisa misa samung humung khainai naikhlai thekhlai nangano. Hwnkhe bupha ya bo kuspang kwrwi buphani yago bo. Ang hani kwrwi ja. Hwnkhe omo tamo khainai phadi no bo khoksa mo khoksa khe phano. Tobo omo hai ma khlainai. Hwnkhe emne buma thwima bai o hajor langma bai kwtlang bai ani ne 10-12 hajar khoros maintain lagainai ma khlaikha. Hwnkhe tabuk je mini babu thwimani tamo wngwi thwikha? Bupha bo ma haino ma hai. Bupha bo swi warjakha. Khoroknwi same swi warjago? Khoroknwi same. Hwnkhe bupha hwnkhe taklai ko, taklai bo thana osa phuru thwio. Bupha khe. Thana osa o thwio ta? Sida osa ni thwio. 2024 o thwio ta? Bo salogo thwikha na? Asin maso. Asin maso no? Hwnkhe norok bo mane swi warjagwi tamo khe bo warjakha? Warjakha. Tamo khe warjakha bo? Tamo khe wa ko lama khe da warjakha na, nogo tongphuru warjakha chwng para kaisa ba saimaliya ta. Tamo khe swi warjagwi thwio. Hwnkhe kene bo to injection nakha. Namani tei kok ni bai manliya. Rimaliya ta? Rimaliya, ang haikhe thwikha. Tangwi rwliya bo je suchi? Rwbai, tangwi rwbai, tangwi rwmaya kha, abo bo ang sarmaliya ta, hachal ba. Hwnkhe tamo khe ang kwthwi thang khwna, thwini khwna kha thangkha, thangmani injection kok ni mani khorpango. Hwnkhe tamo injection rimani, swi warmani injection. Hwnkhe ang bono swngnaikha, norok je bihik bumani phuru bo, a bihik rok phuru bo norok chwng guardian hamya bola bikhra bola khangra bola ang guardian tongkho. Ang norok kono hamya saya, bumani phuru saya, tabuk phuru saya. Hwnkhe norok takhuk bukhuk bo masa musu gana tong bole. Bono tabuk tam chesta khayong. Borok hwnkha mai hinwi. Saka tamo. Saka. Amsa borok se ano chol jama thang thang lai tong lai. Nini chamri wngkha tamo khe ba, ani chamri khan bwsa bole. Tamo bwsa bagwi bai bo bwkhuk twi klai bole. Hwnkhe no tamo mai khlai. Bwkha kwthwi tamo ang borok kok bang lai khe. Kok bang lai khe ta. Hwnkhe tabuk le norok Biswanath le tamo khe nailai tong lai kha? Biswanath ni kamai kheno kuma ta ang tong sasak. Kisa misa sikha ta khlai ang thang mano. Joto ang kwthang tongo ba joto ang choli sak. Phaisa masa, phaisa masa khe phano. Borok bui gwnang hai masa nai gwnang hai mano nai. Somoi ba juta kwrwi, somoi ba pant kichi, somoi kami kichi. Amo kheno bo kami kisa pairi maya, joto kisa pairi maya. Hwnkhe kheno ko school o thangwi lasui tongjago. Hwnkhe o ang bata 2000 mama ba, o 2000 bata rang tamo khainai ba. Hwnkhe phaisa ba opungo, phaisa opungya. Amo khe chai ma tongkha tei to. Hwnkhe je tabuk jora tei Biswanath to class 3 o da pori tongo, 3 pori. Class 3 o pori tongo. Ya class 3 o pori tongo hwnkhe chwng to swkang rogo mano bwkhanai rok rai rogo ka. Mane min chamung rok chwng koi ta haino chini je chuktwi chwng pai rogo ka, chari rogo ka mano. Hwnkhe lukurok thani le nwng tamo kok kwcharo muchungno? Biswanath no ang kisa kuchuk kotor khe kwlang thangmano. Lukurok jisino kisa bono chuba khaiba. Ang chal taisa phan manta. Lukurok thani o nwng mane rikampli rok kisa se chubachu nango mai ta. Nango mai ta. Chubachu nango. Hwnkhe nwng tabuk jora twi le nini family rogo le koi jono borok tong? Ani family tabuk bo bai khe soi jona tongo. Soi jona? Sob sobo? Ani bwsajwk okra tongo masa. Hwnkhe bini bwsa tongo maktham. Hwnkhe chwng Biswanath chwng kisa nai soi jona tongo. Nini cherai rok le koi jona? Ani cherai mangnwi. Mangnwi. Mangnwi bai masa Biswanath ma kusu, bono se kipikha. Hwnkhe tei masa bwsajwk okra tongo. Abo bo bwsai rok boni yakhar tong thangkha. Alka bwrwi nai thang tongkha. Hwnkhe tabuk bo, a bwsajwk, a bihik rok kai saichung tongjago, ang bai tongjago. Bwsa maktham twi tongjago. Bihik rok ba. Okra ta. Hwnkhe bwsai rok kai alka bwrwi nai ayang bolong bisingo thang tongwi laijakha. O drum hanam, drum hanam hwnmani. O, o, o. Ui aro. Ang thang paikha ta. Thang tongkha. Omo hai kheno nugwi tongkha khajang tabuk bising onek bongni nokni biriman hwnkhe nokni obo kami hwnkhe Handrai. Handrai. Handrai kami o chini takhuk chongni nogo tei Biswanath chongni nogo. Tamo sasinai, mini ma babu songno yakarmani pagwi o mini dadu bo choliya, yakung khora, nugwi tongkha no ang bwskango rogo mokol nugya. Tabuk o dadu Biswanath no chariya hwnkhe. Maya khaya hwnkhe Biswanath ni life tamo wngnai khajang takhuk tei bukhuk song. Obono samung tisalaijak chini bisingtwi. Obono nokni thani o chubachu nango, bongni family o nokni hamjakma nango, tai nokni chubachu nango. Hwnkhe tabuk khe borok nono, tabuk Biswanath no chwng twlangwi chwng porirwi chwng kuchuk kotor khai twlangano. Hwnkhe saka hwnkhe kaham borok phai sapaikha hwnkhe le tamo sanai. Abo ang khe ba hwno, jotono to bai hinwi to twlang phano mano mama khe hwnkhe ang khaima ba khada khainai khaiya. Abo hai jotono kotor khe chinta. Wanajak bo to chinta khamu. Wana ta. Hwnkhe omo khe ang thok thai phano charwi jano. Hwnkhe buini nokma bo buini hisab le. Buisa khe se ma chanai, buisa khe ma chaya. Hwnkhe kosto bo manno. Omo kiru ta. Kiru ta. Hwnkhe se pai chini twi pusi twi twi ma ba. Chwrai phajing chikon tiyan theke. Chikon tiyan theke ma ba. Khas khaisiya ko. Khas basa twi pusi twi ma ba. Hwnkhe tabuk phaijak masa phai aswk din aswk tor kha. Hwnkhe tabuk tor bo somoi buino khe thangkha hwnkhe bomo hai no. Hwnkhe jengmani ang tini lama choi thangphano. Bini moi bwsa bwsa kwrwi phala tongjama ba. Bini moi hoi phaima klangnai. Hwnkhe a bisingo lukurok jini chuba kha hwnkhe ba. Bono tei kuchuk kari mani ang chesta nai mano. Hai tei kani kok khe. Lukurok thani o nwng chubachu asta nangsugo omo hai ta. Nwng bo yakung bo khora, yakung le tangwi bagwi nini khora wngkha? Yakung kamo ang puila phuru wngkha waisa 4 bosor. 4 bosor ni taini hamkha. Hwnkhe abo haino ta kong kok tai korang puisa kwrwi. Thimoti doctor bai chikitsa khainai manjakliya. Hamliya ta ko. Hwnkhe mai khe ma khe kok choli ma tongjakha ta, latha sungwi. Latha sungwi choli ma tongkha ta. Latha khe kuphur manya. Soble o nogo le income rok khaiwi charwi toro? Income khaini kebo kwrwi. Kebo kwrwi. O ang bata. Gini norok tamo chalai khe bata ma bai chalai tonglaikha? Phaisa masa, phaisa masa ya. Phaisa phung, phaisa phung khe chalai ma tonglaikha. Nwng bo uanama singte kok ble omo hai. Nwng samung thwngna sanai nai, samung thwngna biri nai. Mai khe chalai tongjakha ta. Hwnkhe buma bai tabuk bini mai bai ani nong logini borok. Hwnkhe o bwrwng sama rok ba sasu bini yakul thangjakha. Biswanath ni min moi le tamo khai? Biswanath ni moi ko bini samung no kwma khe osi tangjao. Tabuk biyang samung ta samung ta biyang ta phai ta. Hai bo samungo thangjak ta? Samungo thangjak. Hwnkhe bwrwi bwswk ba 350, 350 se mano. Hwnkhe mani khe 40 taka, 42 taka kg no paiwi chai tonglaina ba. Hwnkhe nogo chini gari gari tamo thwgwi bagwi chalai ma tonglaijak kha. Norok hati chamar rok le borok rok chamano? Hati chamar Jompui chao. Jompui. Jompui chao, wngkha Koloni chao. Koloni. Nini obo area bo khobjak? Area Purbo Takarjala. Takarjala. Hwnkhe nwng bo Jompui bai se sampaui tongkha le sa? Ang Jompui sampai tong. Jompui bai gari ba thang phai 40 taka nang. 40 taka nang. Thang phai. Thang 20 taka, phai 20 taka, 40 taka nang. Khajani takhuk bukhuk song, omo kheno borok bazaro, Jompui bazaro hati rok chalai hwnkhe bongni gana o kisa bazar tongo. O jaga no Koloni bazar na, Koloni bazar no borok manwi ba mwkhwtwng pai chalaio. Norok je lukurok chubai tongnai bwkha kuar, takhuk tei bukhuk song, Tiprasa bwkha kuar rokno obono kwcharmung ani kok. Chini takhuk hamya hwnkhe chini Tiprasa rok onek bwkha kuar tongo. Chuba di, omo kheno Biswanath ni nogo bini ma baba song kwrwi thani o norokni hamjakmung, nongni chubachu nango chini thinang bisingtwi obono, chini thinang jatini bisingtwi obono sana muchungo. Onek mokol bo nukya bini dadu, yathek bo khora, bini nana song tong phano bwswk le khaiman bura bwrwichwk ba. Haira, bwrwi borok ba bwswk le kam khaiman ba. Haira, chwla borok kwrwi kha hwnkhe kaisa ni yak tang khlaijakma hai wngo khajani takhuk bukhuk song. Kaisa mokol kwrwi hai ma tongo khajani takhuk bukhuk song. Bwkha khakcha kwrwi khe hai ma tongo. Ima kheno Handrai kamio omo khe nukhung kaisa tongo. Norok chubadi, thinang bisingtwi, thinang jatini bisingtwi, obono kok kwcharmung nongno. Biswanath ni lekha pora o nongni chubachu nango, tabuk bo class 3 o pori tongo. Nong chubachu nango, kamchwlwi ekdin salsa ma kano, ekdin salsa ma kanya borok. Kwchangma jora bo sawi khwnajak chwngno, kwchangma jora rogo le borok bwtwi khe choli khna. O uansugwi se ang uanao khajani takhuk bukhuk song. O swkango Biswanath chini interview o samani tongo. Coat rok sobo pai rwgani samani, mini school ni mini sir rok pai rw phu. Obono nugwi ang bwkha yogwi, o dino no ang bono bwkhnai rok raui tai mini tiffin chamung rok ang paima rohorkha. Tamni hwnkhe chwng Tiprasa, Tiprasa samung khaiwi help khai hwnkhe le sobni dai wngnai ba, chini dai wngnai, chwngno naikini nangnai, chini lukuno, chini Tiprasano, chini kungthai barano. Chini sinimung kungthai bara hwnwi jotono sinio. Haiphano jotoni hamjakmung nango. Omo hai bong nukhungo onek birman klaijak laijak khajani takhuk bukhuk song. Bwkha yago. Bwkha yago. Obo nong chubachu nango khoksa khoknwi. Chini screen number o chwng kokduk number ri rwano ba scanner ri rwano. O yang tino borokni no chubanai mano, hwnkhe norokni o kami rogo phai bo chubai mano. Jompuijala je main road, Main road tongo, Colony Bazar. O Colony Bazar tei Itsoling kaisa thangmani tongo yagra side o. Tabuk Champanagar ni phaikhe yagra side o Colony lama debra side digi. Hwnkhe ayang tini o bongni kami, Handrai kami. Bisi chaliya, 5 kilometer hai rok wngna. Hwnkhe obo kheno lukurok thani o chubachu, chini dadu tai bongni nukhungni bororok tai Biswanath bo omohai sao ang tai kisa rang rok chubakha hwnkhe ang porima jaga bo tai kisa wngano hinwi bo sao. Tai hwnkhe mono tuition rok le bor jaga rok pori rwkha? Tuition ba mas ma pori rwya, rang kwrwi ba. Rang kwrwi ma pori rwya. Ma pori rwya. Hwnkhe tuition pori porina hwnwi hwnkhe ang rang si kwrwi. Hwnkhe o batu de ma bai no ang tuition pori rwnai. Yang norok chana cha rwnai. Hwnkhe nwng tong rwdi. Tai koi mas phano pori rwdi, ang bebosta khaiyano. Hwnkhe buini tini kisa misa rang haga nang phanai. Porina bo ang swi thana nangano. Ano supply rwnai. Kunu lukuni chubachu maya kusu maya hwnkhe ang buini tini haga. Nokni rok le, nok rok le tong, nok rok le ma da mankha? Nok wngkha khungsa khungsa ma maikha. Mankha. Nwng man mankha? Hwnkhe ang omo 2013 mankha. 2013 o? Oboni pore maya kho? Ang pore maya. Hwnkhe tabuk tongna nok bo kwrwi, iko nok khungsa se kunu kuthum. Iko toksa takhuk khungsa toksa thulaima hai. Omo wng tongkha ta? Omo wng tongkha, ang khe iko, ang khe bura borok, okra borok bai ang khe nokha se ma thum. Hwnkhe se ang khe nok bising tho, ang khe nokha thum ma thum. Nwng nokha thum ma thum ta, o jaga. Hwnkhe le nwng to onek dukhuni borok tai income bo khai maya jani. Maya, income borok khai tamo khainai. Hwnkhe bwrwi bo sob somoi income khaimaya borok bo, borok kaisa season season se ble. Hwnkhe tabuk season kwrwi. Hapani season no bongni. Bongni. Hwnkhe bo bwswk ba bosoro mas kaisa der mas rok se hwnkhe no bini hapa pai thango. O kamchwlwi rok le, nwng bono khe bwtwi school dress rok pai da ri mankha? Ehe, rimaya. Rimaya. O bini dara swkang khe chumani tongo. Aboni pori ma tongkha. Ang ma pori ma tong laikha. Hwnkhe kami suri di hino, pant suri di hino. Hwnkhe nono tabuk pant kami suri hwnkhe se bwsa rang thangwi tong. Hwnkhe chwng yang mai ma tongnai. Mai ma se yang ma tongnai. Mai ma se ma tongnai. Nong kheto rok le to tong? Kheto bo kwrwi, bini jaga mura jaga se kwrwi, ang nok hai kwrwi. Hwnkhe obo jaga le somni? Omo jaga hwnkhe agi ang phaiphuru bolong nungma ba. Hwnkhe jesa tong tong tong, oro no pass ni ang oro nok hoi, jaga hoi nok tang tongkha ba. Hwnkhe tak phano man jaga ni khe phola hwn pai tong pai mara. Gas bai jang to bui tebang guri bang phal bai kha. Ano phalna phaio. Hwnkhe kagoj potro tong yago uansuk khe tongo, hwnkhe tongkhe ang hwnwi borok buini jaga manwi manwi ba. Buini thini bwkhai bwkhai phala bejai phala ang na dongno. Sadi. Bisna na khe phano ma pori nai da? Ma pori nai, ani sai. Hwnkhe uansuk hwnkhe phano kagoj twi maya. Hwnkhe ano jani hwn paio, kagoj twi maya. Hwnkhe tabuk phone kha, abo khe ma tong kha. Hwnkhe le je choli lai tong lai mani ba onek kosto khe choli lai tong lai khe na norok? Kosto khe ma tong khe kam khai. Tabuk nogo phan songnai kwrwi, tang tini kwrwi, choli hwnwi sabon tamle khlainai, kunu rokom chubachu maya hwnkhe ba. Nong iro le montri rok na naphaikha? Naphaiya. Nwng somno but, som Biswajit Koloi. Biswajit Koloi no. Nwng sir Biswajit Koloi nwng tam kok kwcharo muchung? Ang ka sir Biswajit Koloi ni muchung ta, ang nogo kisa phaini phaikhe ba. Chajakmani ang. Hwnkhe bono aswk bal thangkha. Chini oro phaini phini ya khubuna. Hwnkhe ang bo khobor kaisa jagya ta kaisa ma kha, tangkha ba phai. Nwng tau chini media ni bwswng tei sir Biswajit no nwng tam kok sana muchung? Ang sir Biswajit no sana muchungo, hwnkhe bo bai se ang tongjama ba. Ani kisa phainai kisa chuba, sir Biswajit no. Hwnkhe kisa misa phai chuba phaijakhe ba. Chajakma ta ang. Okono, tabuk Biswanath no, ano kosto khe ma pori ri tongmani khe, tai kisa nong chubachu nang, chubachu nangkha bang, tai kisa ang bo bwkha phan bacha khamo. Bacha khamo khe. Hwnkhe bo phaini phaiya, hwnkhe ang bo sai maya bono. Hwnkhe bo tam tam sai sinai. Hwnkhe san kok kaisa ma hai ta. Khajani takhuk bwswng nugwi tongna, bwkhani biriman, nukhungni biriman, kisani kok ya khajani takhuk bwswng. Obono lukurokno sao, chubadi, chubadi hinwi no chini Tiprasa thinangni chati, chini takhuk Biswanath mwnai, chini kulu. Onek bwkha tom khe wngkha na, mini ma baba song thwimani bo, mini ma thwima to bo saisi maya kho bo. Aphuru 3 bosor kho bo. Chikon tiya. Aphuru bo mini babu thwima khe bo kha sika hinwi sao chini interview ni bisingtwi. Hinkhe obono kha yokjaknai kok, mwktwi kwlaijaknai kok, khajani takhuk bwswng. Tiprasani kwpal ba tamo khe swi rohorbaikha chini saka tongnai chini mwtairok, chini Isorrok. Obono nokni thani o chwng chubachu sano tai thinangni chatini bisingtwi bo chwng je chuktwi chwng bono nai tongnai, bongni sampha o tongnai obono joto thinangni chati nai tongnai khajani takhuk bukhukno jotono no hambai.